Fermate le macchine, fatele tornare qui in partenza, grazie.